Playground objects, name. Vocabulary. 30. Toys objects. Name, in English. Picture. Let's go to the start. Slide. Swing. Seesaw. Merry-go-round. Jungle gym. Monkey bars. Trampoline. Climbing wall. Sandbox. Spring rider. Toy train. Tunnel slide. Rope climber. Balance beam. Playhouse. Scooter. Bicycle. Basketball hoop. Football goal. Skipping rope. Climbing net. Spiral slide. Tube slide. Double slide. Wave slide. Zip line. Climbing ladder. Crawl tunnel. Rocking horse. Tire swing. Horizontal ladder. Rope bridge. प्यारे बच्चों, आज हमने खेल के मैदान प्लेग्राउंड की 30 चीज़ों के नाम सीखे। आपको उनमें से कौन सी चीज़ सबसे ज़्यादा पसंद आई, हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। अगर आप रोज़ाना नई नई चीज़ें सीखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। मिलते हैं अगली दिलचस्प वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।